Wadidaw, wadidaw. Oke teman-teman, mari kita berburu mainan lagi ya. Apakah ada yang melihat mainan di sini teman-teman? Sepertinya tidak ada teman-teman. Apakah di bawah sini? Wih, benar sekali. Lihat teman-teman, di sini saya menemukan mainan yang berwarna-warni. Wow, ada warna kuning, warna merah, warna biru, dan warna hijau. Wow, rainbow color. Lihat teman-teman, kira-kira mainan apa ya ini? Oke, kita ambil yang warna kuning. Wih, lihat teman-teman, di sini saya menemukan kendaraan bus yang bernama Lani. Wow, yellow color. Oke, kita masukkan ke sini ya. Kita ambil yang warna biru. Wih, lihat teman-teman, di sini saya menemukan kendaraan bus yang bernama Tayo. Wow, keren sih, blue color. Oke, kita masukkan ke sini ya. Kita ambil yang warna hijau. Wih, green color. Lihat teman-teman, di sini saya menemukan kendaraan bus bernama Rogi. Wow, keren sih. Oke, kita masukkan ke sini. Kita ambil yang terakhir. Mana yang terakhir ya? Di mana teman-teman? Oh, ternyata di sini teman-teman. Wow, red color. Lihat teman-teman, di sini saya menemukan kendaraan bus yang bernama Gani. Wow, keren sih. Oke, kita masukkan ke sini lagi ya. Apakah ada yang melihat mainan lagi ya teman-teman? Apakah di sini? Sepertinya tidak ada teman-teman. Apakah di bawah sini? Wadidaw, benar sekali. Lihat teman-teman, di sini saya menemukan 3 mainan. Wow, kira-kira mainan apa ya ini? Wow, oke, kita ambil yang ini. Wow, lihat teman-teman, di sini saya menemukan kendaraan Beko Excavator. Wow, masih baru. Wow, keren sih. Oke, kita masukkan ke sini ya. Kita ambil yang warna biru. Wih, lihat teman-teman, di sini saya menemukan kereta lokomotif. Wow, blue color, kereta uap. Wow, keren sih. Oke, kita masukkan ke sini ya. Kita ambil yang terakhir. Wih, kira-kira mainan apa ya ini? Wadidaw. Lihat teman-teman, di sini saya menemukan pesawat Garuda Indonesia. Wow, oke, terbang. Kita masukkan ke sini lagi. Apakah ada yang melihat mainan lagi ya teman-teman? Di mana ya? Apakah di sini? Wah, sepertinya tidak ada teman-teman. Apakah di bawah sini? Ih, benar sekali. Lihat teman-teman, di sini saya menemukan mainan yang berwarna-warni. Wadidaw, kira-kira mainan apa ya ini? Oke, kita ambil yang ini. Warna pink. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini saya menemukan kendaraan bus. Wow, panjang. Wih, keren sih. Oke, kita masukkan ke sini ya. Kita ambil yang warna kuning. Wih, kira-kira mainan apa ya ini? Wadidaw. Lihat teman-teman, di sini saya menemukan kendaraan truk molen, mobil pengaduk semen. Wih, yellow color. Wow, keren. Oke, masukkan ke sini. Kita ambil yang ini. Wih, warna merah. Wadidaw. Lihat teman-teman, di sini saya menemukan kendaraan truk dam, mobil pengangkut barang. Wow, keren sih. Oke, kita masukkan ke sini ya. Oke teman-teman, apakah ada yang melihat mainan lagi ya teman-teman? Di mana ya? Apakah di sini?
sepertinya tidak ada ya teman-teman. Apakah di bawah sini? Wih, benar sekali. Lihat teman-teman, di sini saya menemukan 3 mainan. Wadidaw, kira-kira mainan apa ya ini? Wih, tertutup daun. Oke, kita ambil yang ini. Wih, green color. Lihat teman-teman, di sini saya menemukan pistol mainan. Wow, pistol air. Wih, keren. Oke, kita tembak. Shoo, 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 shoo. Oke, kita masukkan ke sini lagi ya. Kita ambil yang ini. Wadidaw. Lihat teman-teman, di sini saya menemukan palu Thor. Wow, keren sih. Oke, kita masukkan ke sini lagi ya. Kita ambil yang terakhir. Wih, lihat teman-teman, ternyata saya menemukan robot Ultraman. Wih, red color. Oke, kita masukkan ke sini. Apakah ada yang melihat mainan lagi ya teman-teman? Di mana ya? Apakah di sini? Sepertinya tidak ada teman-teman. Apakah di bawah sini? Wih, benar sekali. Lihat teman-teman, di sini saya menemukan sekumpulan hewan dinosaurus. Wih, serem. Oke, kita hitung ya. Ada 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wadidaw, keren sih. Oke, kita ambil yang ini. Wih, lihat teman-teman, di sini saya menemukan hewan Triceratops. Wih, green color. Wow, serem. Oke, kita masukkan ke sini. Oke teman-teman, kita ambil yang ini. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini saya menemukan hewan T-Rex. Wih, serem. Oke, kita masukkan ke sini lagi ya. Kita ambil yang ini. Oke teman-teman, kita ambil yang warna hijau. Wih, green color. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini saya menemukan hewan Gigantosaurus. Wih, serem sih. Oke, kita masukkan ke sini lagi ya. Kita ambil yang ini. Wih, si leher panjang. Wow, lihat teman-teman, di sini saya menemukan hewan Brachiosaurus. Wow, keren sih. Oke, kita masukkan ke sini. Wih, jatuh. Oke, kita ambil yang ini. Wih, ada sayapnya teman-teman. Wow, kira-kira hewan apa ya ini? Wih, ternyata saya menemukan hewan Dimetrodon. Wow, keren. Oke, kita masukkan ke sini lagi. Kita ambil yang terakhir. Wow, ada durinya teman-teman. Wih, kira-kira hewan apa ya ini? Oke teman-teman, tebak kira-kira hewan apa ya ini? Oke, kita masukkan ke sini. Wih, lihat teman-teman, sepertinya kita sudah mendapatkan banyak mainan. Oke, kita lanjut besok untuk mencari mainannya ya. Terima kasih. Jangan lupa like dan subscribe video ini. Bye-bye.